Tuhikire ah'eirwariro erya Ishaka Adventist Hospital eririkushangwa omuri Ishaka Bushenyi Municipality abatwire nibaragurira busha oburwaire obu okumara esande emwe. Hati nk'ekizibu ekya kare mbwenu kankigamba omu runyankore hati ekyo ku baakikozire ku kyarugaho hasigara eky'enkari hati eky'enkari nooyepadinga kare omara nk'eshaaha nk'ibiri nari ishatu. Hati obwo naagaruka kwihayo biri ebi waaba otaire kutayo ebindi. Era mbe nimba ndi nk'omu bantu, ebinyampo bitandika kwereeta byonka ohurira byashuuma byaraba omu bakazi byarabaho. Hati kare mbe ntakaayeringamiza omu bantu kugira ngu mpike muhurire. Omwe omu bakazi ou tukubize eiziina erya Annet Aine naagira ngu abaire yaamara emyaka 31 n'oburwaire obu kandi we ou tukubize erya Gift Namara Abaire yaamara emyaka ena obubi na n'enkari birikureetwa omu bukazi. Byona bikushohora hamwe, bikwizira hamwe. Tokugira ngu wayenda kuza kunya ninga wenda kuza kunyaara paadi. Byona nibyizira hamwe. Naaza kusheesa nza omu baafu naaba na. Nza omu baafu naaba, mbwenu kare mbaire nimpurira weeza ntaine nangwa na feelings zoona z'okugira ngu nze omu bantu nsitamemu. Ahabw'okugira ngu eshaaha yoona batuura bashembire ngu obubi n'enkari bitarabaho kwiha oburwaire bubakwata, nibwe baahereera okuteerana n'abashaija baabo. Naateekateeka ngu ku araateerane naanye, kuriya omu bubi nibubaasa kugira ngu nimba ntaine bureeki yaabo, oshange obundi yaateerana naanye. Gaaza omu bukazi naabirugaho naateekamu. Dokita Paul Kato okuruga omuri Mbarara Regional Referral Hospital, omukugu orikushemeza abakazi abarwaire endwara eya fisitura agambire ekirikureeta oburwaire obu kandi okuburaguriza nikitwara miriyoni ibiri na n'okweyongyerayo. Eky'okubanza n'eky'okugamba nti omukyara abaire naarumwa rundi naashaasha omu kuzaara okutwara obwire bwingi munonga. Akatunga obstruction rundi omwana okwanga okuraba omu bukyara. So obstruction egyo neeba neeba neyetenga omukyara okushemezibwa aha bwire. So egyo delay ey'okugamba nti omukyara tibamushemeize aha bwire niyo ekureetera obuhuta obu obukureeta omuhanda gutari gwa buriijo ogugenda guka connectinga oruhago na n'obukyara. Tushangire ngu tutakatandikire tukaba twine omuhendo gw'abakazi barikuhika 30 kandi hati twagumizamu twakora kwonka eki tukoreire kuruga aha Sande tukozire aha bakazi barikuhika 40 kandi tushangire ngu obu oburwaire nibwingi bukanyire omu mwanya ogu oku tubaire tutarikukiteekateeka. Abamwe batakiine bashaija, abamwe batakigyenda na ha church kushaba, abamwe babaire nibanunka kyonka hati baabakingira baabasemeza gye. Twashaba tubaheereze oburabo bashemererwe. Okucondooza nikworeka ngu oburwaire obu bweyongyeire munonga omu bakazi kwonka baingi nibakireeba nk'ekihemu kandi ou bukuba bwakwatsire atiina omu bantu ahabw'okunuuka ahabw'okugira ngu enkari n'obubi nibyija ahi byayendera. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.